Tola naikhe bo borok nugo, saka naikhe bo borok nugo hai. Agi chwng cherai phuru cinema naima khe abo balcony hor nai. Thik. Bubagra! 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 मत से वोट किया है पूरे एडीसी इलाका में। मैं उनके संग संपर्क करके उनको थोड़ा सा समझाना भी चाहता हूँ कि हमारा ग्रेटर तिपरालैंड का मतलब क्या है, हम क्यों कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे कोई भी नेशनल पार्टी के साथ, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, सीपीएम ज़रूर हो, तृणमूल हो, हमारा एक अपना लाइन है। और हम आने वाले दिन में क्या रास्ते में चलेंगे, क्योंकि एक ट्रेडिशनल सेटअप रहा है कि इलेक्शन के पहले कुछ और बात, इलेक्शन के बाद कुछ और बात। हम लोग का कोई मूड नहीं है कोई पॉलिटिकल पार्टी के साथ विदाउट राइटिंग में अलायंस करने के लिए। और हमारा जो ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट है, वो आने वाले दिन में और स्ट्रांग होगा, क्योंकि हम कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन चाहते हैं अपने इंडिजिनस लोगों को। ये अभी जो आपका जो सरकार एडीसी में है, तो एडीसी के लिए कुछ क्या करेंगे? अभी तो बहुत प्रॉब्लम चल रहा है एडीसी में। क्या प्रॉब्लम चल रहा है? जैसे water problem. ADC, आप अपना सवाल, आप जर्नलिस्ट है, आपको मालूम होना चाहिए कि वाटर एडीसी के अंदर नहीं आता, water state government के अंदर आता है। तो आप सवाल वो पूछिए जो एडीसी के अंदर आता है। एडीसी के अंदर क्या आता है आजकल? जैसे एजुकेशन वगैरह। एजुकेशन कौन से क्लास तक आता है ADC? Primary level तक। हाँ, प्राइमरी लेवल तक। तो अभी तक गवर्नमेंट ने 1 रुपये नहीं दिया है उसके बारे में। इसके लिए तो हमारा मूवमेंट है ग्रेटर तिपरालैंड के लिए, क्योंकि आज तक हमको क्या मिला है? सिर्फ 10 रुपये में 2 रुपये देने से कुछ मिलता है? ये स्टेट किसका है? परसों 9th को world indigenous day है। इंडिजिनस का कौन बनाएगा? हम लोग ही बनाएंगे ना। तो हमको मूंगफली में कुछ देने से कुछ चलेगा नहीं। इसी के लिए हमारा ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट है under Article 3 of the Indian Constitution। हम चाहते हैं कि हमारा संवैधानिक अधिकार जो 72 ईयर से लिया गया है, वो एडीसी जीतने से काफ़ी नहीं होगा, पूरा स्टेट जीतना पड़ेगा हमको। और हमको government of India को सोल्यूशन देना पड़ेगा हमारा प्रॉब्लम को सोल्यूशन लाने के लिए। 2026 में फिर से डिलिमिटेशन होगा, उसके बाद ना रहेगा तिपरासा, ना रहेगा त्रिपुरी। इसके पहले हमको government of India से आश्वासन चाहिए कि वो हमारा सुरक्षा करें। Kwcharnai phaidi, chwng swkango je kesa kereng wngwi tongmani, kheklai tongmani, nwng ang hoda juda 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 wngwi bwkha kisa kisa kheklai tongmani, a hodani kokno khibiwi chwng Tipra dophani thansani bagwi chwng chaitok laisinai, Greater Tipraland ni bagwi chwng swkangwi himlaisinai. Ang tobo phano dopha hodani kok twi kisa haino hai sana muchungo. Chini bisingo chwng dopha bai hodani kok clear wngyani bagwi chwng bai chwng kheklaio kisa misa. Kwbangma jagao chwng Bangla bai jeta hwno jati ebong somproday. Haiya diba? Hoda hwnkhe chwng somproday, jati hwnkhe bo chwng dopha, Kokborok bai amswk simi se ble. Chwng hoda tini Debbarma, Darlong, Tripura, Noatia, Chakma, Molsom, Rangkhol, kwbangma tongwi mano, abo hai bung khujak ya phano. Abo hai kwbangma twi khaino chwng kwbangma hoda gwdalwi chwng dopha le kaisa si. A kokno uansugwi chwng Tipra dophani bagwi swkangwi thanglainai, thansani bagwi, tei Greater Tipraland bubagrani bisingtwi chwng sanwi nahalainai. Abono tini speaker kwbang tongo, aboni bagwi ang kok kwbang saya, nong thani ani o kok thaisa thaini kwcharwino ani kok oro ya. Orono mwthakha chini Tipra Motha kwrak wngthung, YTF kwrak wngthung, TWF kwrak wngthung, bubagra ayuk lokthung. Jotono. Chini borokni je kok channel rokno. Chwng tini o jaga o district level ang oro Dhalai zone ni chairman wngwi tini o jaga o kokno kwcharna muchungnai. Ani sokra chini EM, chini CEM tongo, chini o jaga sub zone chairman, vice chairman jotono tongbaio. Obono kok wngnai je tini o jagani simi khorang teibo kasathung, oroni simi teibo khorang kuarjagwi thangthung je Greater Tipraland chwng bubagrani bisingtwi sanwi tubunani. Chini Greater Tipraland bade Greater Tipraland maiyawi chini mungsa lama kwrwi kha. Kwbangma jaga chini satok, petto, birman, abo hai khe administration teibo chwng satok pitok khlaijagwi tongo, chini manthai soktaino seplejagwi tongo, am bagwi tini chini bubagrarok phainai. Tei chini administration o chini borom gwnang okra EM, CEM tongo. Chwng kebo khwnalainai tei tini oro kuthumlaimani obono bises karon chini naharmung main chini kwbangma hoda gwnangwi Tipra dophani thansa tai Greater Tipraland no chwng bo lama twi bahai khe sannani abono belai belai khe. Greater Tipraland saboni? Ayang sakani rokni. Bubagrani bisingtwi. Haiya da? Chini Tipra dophani thansa saboni bisingtwi? Saboni bisingtwi? Maya khui. Tipra dophani thansa saboni bisingtwi? Tei waisa to jotto phan khe ang daktini yakasinai. Chini Tipra dophani thansa mannai saboni bisingtwi? Great mannai. Belai belai hambai, ang tini aswk kok kwbang.